Tafsir Al-Azhar, karya Profesor Dr. Hamka, ayat 66 hingga ayat 70 dari surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. Ayat 66. Dan kalau kiranya kami wajibkan atas mereka supaya bunuhlah diri kamu atau keluarlah kamu dari kampung-kampung kamu, tidaklah akan mereka lakukan kecuali sedikit saja dari mereka. Dan kalau mereka kerjakan apa yang diajarkan kepada mereka, nescaya itulah yang terlebih baik bagi mereka dan tidaklah yang terlebih tepat. وَإِذًا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا. Ayat 67. Dan di waktu itu, nescaya kami berikan kepada mereka dari sisi kami ganjaran yang besar. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. Ayat 68. Dan nescaya kami beri mereka petunjuk jalan yang lurus. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Ayat 69. Dan barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, maka mereka akan berserta dengan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah dari nabi-nabi dan siddiqin dan syuhada dan salihin, yang sebaik-baiknya lah mereka itu menjadi kawan rapat. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Ayat 70. Yang demikian itulah kurnia dari Allah, dan cukuplah dengan Allah yang maha mengetahui. Sehubungan dengan orang-orang yang hatinya pecah tadi, yang masih saja bertahkim pada Taghut, padahal Rasul telah diutus dan dia yang wajib ditaati, bersabdalah Tuhan selanjutnya. Dan kalau kiranya kami wajibkan atas mereka supaya bunuhlah diri kamu atau keluarkanlah kamu dari kampung-kampung kamu,
tidaklah akan mereka lakukan kecuali sedikit saja dari mereka. Pangkal ayat 66. Tadi sudah dinyatakan, demi Tuhan, belum beriman kamu sebelum taat kepada Rasul dan rida menerima hukumnya. Bahkan kalau masih ada agak sedikit pun rasa sanggahan dalam hati, meskipun tidak dinyatakan, masihlah iman itu belum sempurna. Maka untuk menguji sudahkah iman kepada Allah dan taat kepada Rasul benar-benar telah memenuhi jiwa, perintah Tuhan akan datang. Bunuhlah diri kamu. Siapakah kamu buat mati? Atau keluarlah dari negerimu. Tinggallah kampung halaman buat berjuang dan tanda taat setia kepada Rasul. Sudahkah kamu bersedia? Nescaya maksud ayat ini bukan membunuh diri, kerana memang sudah diharamkan. Tetapi kalau disuruh pergi ke medan perang, bukankah ini menghadang maut? Mati ialah penceraian nyawa dengan badan. Meninggalkan kampung halaman ialah penceraian badan dengan yang dicintai. Sudahkah kamu bersedia? Tuhan menerangkan bahawa hanya sedikit yang suka. Tuhan menerangkan bahawa hanya sedikit yang suka dan banyak yang ragu-ragu, sebab mereka hanya mau taat kalau tidak akan memberatkan. Inilah tanda-tanda dari nifak, dari jiwa yang belah. Padahal, dan kalau mereka kerjakan apa yang diajarkan kepada mereka, di antaranya bersedia mati kalau datang perintah, bersedia berhijrah kalau datang ajakan Rasul, alamat ketaatan yang tidak ada keraguan lagi. Nescaya itulah yang lebih baik bagi mereka dan itulah yang terlebih tepat. Ujung ayat 66. Artinya, kalau jiwa tidak ragu-ragu lagi, disuruh mati, sedia mati. Disuruh hijrah, sedia hijrah. Namun kalau belum mati, kata Tuhan, tidaklah akan mati. Orang yang telah bersedia mati kerana menegakkan ketaatan kepada Allah dan Rasul akan mati hanya sekali saja. Kini mati seakan mati. Orang yang hijrah akan meninggalkan kampung halaman kerana itu adalah tujuan suci yang dituju. Akan mendapat pribadi yang lebih teguh dan kokoh. Orang ini akan beroleh kegembiraan hidup lahir dan batin sebab terang apa yang diperjuangkan. Nilai hidupnya ditentukan oleh kemuliaan cita-citanya. Tidak ada lagi suatu cita-cita pun di dalam hidup ini yang lebih mulia daripada menunjukkan taat setia kepada Allah dan Rasul. Adapun sikap yang ragu-ragu daripada pergi surut yang lebih adalah meredamkan jiwa sendiri atau meruntuh mutu diri. Maukah engkau mati untuk agama kamu? Dengan tidak ragu, dia menjawab, mau. Maukah engkau meninggalkan kampung halaman kamu, sengsara dan terasing? Dia menjawab dengan tidak ragu-ragu lagi, mau. Maka Tuhan pun tidak ragu-ragu lagi, bahkan Tuhan tidak pernah ragu dalam memberikan janji. Dan di waktu itu, nescaya kami berikan kepada mereka dari sisi kami ganjaran yang besar. Ayat 67. Ganjaran itu besar dan banyak. Di antaranya ialah baliknya nilai diri sendiri dalam perasaan kita sendiri. Penyakit yang sangat meremukkan jiwa dalam hidup ini ialah ketakutan. Kalau Tuhan sudah berkenan menganugerahkan keberanian hidup dan keberanian mati dan keberanian sengsara kerana cita-cita menegakkan agama, sudahlah kita mendapat ganjaran yang paling berat dan paling besar dalam hidup ini. Dan Tuhan menuruti lagi janji yang kedua. Dan nescaya kami beri mereka petunjuk jalan yang lurus. Ayat 68. Ini tingkat ganjaran yang kedua. Bagaimanapun sukar jalan, namun Tuhan memasangkan pelita dalam jiwanya, sehingga dia tahu jalan lurus yang akan ditempuhnya. Dia tegak, lurus dan tetap, hanya menuju satu tujuan, ridha Allah. Kedua ganjaran ini ialah di dunia. Bagaimana pula di akhirat? Inilah janji Allah yang ketiga. Dan barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, maka mereka berserta dengan orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah
dari nabi-nabi dan siddiqin dan syuhada dan salihin. Yang sebaik-baiknya lah mereka itu menjadi kawan rapat. Ayat 69. Untuk meresapkan betapa besar artinya ayat ini, kita salinkan suatu riwayat dari At-Tabarani dan Ibnu Mardawaihi dengan sanadnya yang menurut keterangan As-Sayuti. Hadis ini la basa bihi, artinya isnadnya boleh jugalah, dari Aisyah. Suatu hari datanglah seorang laki-laki kepada Rasulullah SAW, lalu dia berkata, "Ya Rasulullah, engkau lebih aku cintai daripada diriku sendiri. Engkau lebih aku cintai daripada anakku sendiri. Sedang aku duduk seorang diri dalam rumahku, teringat aku akan dikau. Maka tidaklah tertahan olehku, sebab aku datang kepada engkau dan melihat wajah engkau. Teringat pula aku jika aku mati dan engkau pun mati. Aku mengerti setelah masuk ke syurga, nescaya engkau akan diangkat ke tempat nabi-nabi. Dan jika pun aku masuk ke dalam syurga, aku takut aku tidak akan dapat melihat engkau lagi." Kata rawi, Nabi terdiam, tidak dapat menjawab kata yang mengharukan itu, sampai datanglah Jibril membawa ayat ini. Barang siapa yang taat pada Allah dan Rasul. Ada pula riwayat lain yang dikeluarkan oleh Ibnu Abi Hatim, diterimanya dari Masruq, bahawa beberapa sahabat Rasulullah SAW berkata, "Ya Rasulullah, memang kami tidak pantas berpisah dengan engkau selama-lamanya. Tetapi di sana kelak di akhirat, sedang kami mengiringkan engkau, engkau pun diangkat jauh dari kami, dan kami tidak akan melihat-lihat engkau lagi." Menurut riwayat Ikrimah pula, seorang anak muda datang kepada Nabi lalu berkata, "Ya Nabi Allah, hanya sedang di dunia ini kami akan dapat melihat engkau. Kalau sudah di akhirat, tentu kami tidak akan dapat melihat engkau lagi, sebab tempatmu di syurga tentu di darjat yang begitu tinggi sekali." Maka tibalah ayat ini menerangkan bahawasanya orang yang taat pada Allah dan Rasul, tempatnya tidak akan diletakkan di bawah, melainkan akan bersama-sama dengan nabi-nabi. Mereka merasa sedih kalau tidak akan bertemu lagi dengan Nabi Muhammad SAW yang dicintai mereka. Namun wahyu menyatakan bukan saja dengan nabi-nabi, bahkan juga bersama-sama dengan siddiqin, iaitu orang-orang yang selalu menerima dan membenarkan segala apa yang diperintahkan Tuhan dengan yakin, percaya dan jujur, tidak pernah berbelah hati dan tidak pernah ragu-ragu. Laksana Ibrahim menerima tauhid, laksana Maryam ibu Isa seketika diterangkan kepadanya bahawa dia akan hamil yang tidak melalui jalan biasa. Bahkan laksana Abu Bakar As-Siddiq sampai menjadi gelarnya As-Siddiq sebab tulusnya menerima apa saja dan dikatakan Rasul. Sampai Nabi berkata, "Tadi malam aku Isra' ke Baitul Maqdis dan Mi'raj ke langit." Dia menjawab, "Saya percaya," dengan tidak bertanya lagi bagaimana caranya. Dan bersama pula dengan syuhada, iaitu orang-orang yang telah menjadi syahid setelah memberikan kesaksian atas kebenaran agama Allah dengan segenap pengorbanan yang ada padanya. Berkata Ar-Razi dalam tafsirnya, kata-kata syuhada di sini lebih umum dan tinggi artinya daripada semata-mata orang yang mati syahid. Sebab ada juga orang-orang dosa kerana dia mati syahid di medan perang, dosanya diampuni. Dan ada juga orang mati syahid tersebab yang lain, iaitu perempuan kerana mati bungkus, atau seorang mati dalam pelayaran, atau mati kena tikam, mati lulus terbenam dan sebagainya. Maka syuhada di sini menurut Ar-Razi bermaksud lebih mulia dari itu, iaitu orang-orang yang telah memberikan kesaksian atas benarnya agama Allah kerana perlu dengan hujah dan keterangan, dan kalau perlu lagi dengan pedang dan senjata. Sebab itu syuhada di sini ialah orang-orang yang telah menegakkan neraca keadilan yang di dalam surah Ali Imran, iaitu surah 3 ayat 18
martabat mereka sudah ditinggikan. Bismillahirrahmanirrahim. Telah menyaksikan Allah bahawasanya Dia tidak ada Tuhan melainkan Dia, dan malaikat dan orang-orang yang berilmu yang tegak dengan keadilan. Tuhan telah mengangkatkan ahli-ahli ilmu itu ke darjat yang tinggi sekali. Bersama dengan malaikat diangkat Tuhan ke dekatnya. Bahkan bersama Tuhan menyaksikan. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Makanya orang-orang yang mati syahid di medan perang menegakkan agama Allah dinamai syahid, iaitu sebab dia telah tewas mengorbankan dirinya membela agama Allah, naik saksi bahawa Allah lah yang benar dan yang lain adalah batil. Dan orang-orang itu pula yang menjadi ummatan wasatan, umat yang di tengah, yang menjadi kesaksian bagi seluruh manusia di alam ini. Pendeknya, walaupun bersilang siur bahaya di hadapannya, namun dia masih tetap apapun yang akan terjadi, dia terima. Entah kerana keyakinannya itu dia akan sengsara, mati terbunuh atau terbuang di medan perang atau di medan jihad yang lebih luas. Namun keyakinannya tidak ada sesuatu makhluk pun yang kuasa merubahnya. Itulah syuhada, dan itulah syuhada, iaitu plural, dan syahid, iaitu singular. Dan akan bertempat pula bersama dengan salihin, iaitu orang yang baik jiwanya dan baik amalnya. Mungkin darjatnya dalam kegiatan hidup tidak sampai sebagai syuhada, entah kerana kurang ilmu atau kesanggupan atau kesempatan. Mungkin tidak ada atau tidak sanggup menyentak pedang buat memerangi musuh, tidak tajam fikiran buat menciptakan pendapat baru, tidak fasih lidah buat mengajak, tetapi berjalan dia mengiring, beriur dia mengisi. Seorang alim besar di sebuah negeri mengajak umat bergotong royong membangun sebuah masjid besar. Yang kaya mengorbankan wang sebanyak-banyaknya, yang tukang mengorbankan kepandaiannya dalam bertukang. Dan ada orang yang wang tidak ada, kepandaian pun tak ada, dia hanya mengangkut batu dari sungai, sebuah demi sebuah. Tetapi hatinya baik, budinya baik, amalnya baik. Itulah salihin. Bagaimana cita-cita seorang Nabi sebagai Muhammad diiringkan oleh seorang Siddiq sebagai Abu Bakar akan dapat tercapai kalau tidak ada orang-orang soleh, tidak ada orang-orang soleh yang kadang-kadang namanya tidak terkenal, tapi terdapat dalam 124,000 sahabat Rasulullah yang menyokong dan menyambutnya. Bagaimana sebuah pohon beringin besar akan kelihatan rindang menjulang langit kalau kiri kanannya tidak ada rumput hijau yang subur. Maka orang yang telah menyediakan diri taat kepada Allah dan Rasul, meskipun tidak dapat mencapai darjat nubuwat, sebab nubuwat adalah pengangkatan dari atas dengan susah payah, mungkin tidak dapat mencapai darjat siddiq, atau di bawah sedikit mencapai syuhada, atau menjadi salih pun jadilah. Namun tempat yang disediakan Allah bersama dengan orang-orang yang mulia itu telah ada buat mereka. Yang sebaik-baiknya lah mereka itu menjadi kawan rapat. Ujung ayat 69. Sejak dari dunia ini, kalau diri telah bersedia taat kepada Allah dan Rasul, sudah terang bahawa segala orang yang duduk dalam martabat yang mulia itulah kawan. Meskipun sekarang ini tidak bertemu muka, namun jiwa telah berkawan, sebab cita-cita yang dijalankan ialah cita-cita mereka. Sampai di akhirat, mereka pula lah kawan. Alangkah bahagianya kalau Nabi-Nabi, Siddiqin, Syuhada dan Salihin yang menjadi kawan. Yang demikian itulah kurnia dari Allah. Pangkal ayat 70. Diberikan kesempatan yang luas mempersiapkan diri mencari kawan dalam perjalanan yang jauh ini, perjalanan menuju pulang kembali kepada Allah. Alangkah bahagianya kalau dari setingkat demi setingkat
segala darajat itu berhasil kita capai kecuali nubuat, kerana tidak ada nabi sesudah Nabi Muhammad SAW yang telah dimulai dari pintu gerbang pertama, iaitu kesediaan taat kepada Allah dan Rasul. Di dalam hal duniawi, sebagai insan kita menginginkan martabat dan pangkat yang tinggi. Mengapa dalam perjalanan menuju ridha Allah kita tidak akan menginginkan itu? Padahal dalam perjalanan dunia kerap kali terjadi perebutan, tumbuk menumbuk dan runtuh meruntuh. Mengapa kita tidak menyediakan dalam jiwa kita menempuh jalan mulia ini yang selalu lapang dan terbuka? Dari mulai kecil melihat dunia ditanamkan kepada kita cinta dan rindu nak melihat wajah Rasulullah dan seluruh nabi-nabi, termasuk Musa dan Isa dan yang lain-lain. Mengapa kita tidak akan bersiap dari sekarang agar sampai ke tempat ini? I repeat, mengapa kita tidak akan bersiap dari sekarang agar sampai ke tempat ini? Dan cukuplah dengan Allah yang maha mengetahui. Ujung ayat 70. Maka maha mengetahuilah Tuhan gerak hati kita. Jalan manakah yang hendak kita tempuh? Ketaatankah? Kebulatan? Kepercayaankah? Kesediaan mati untuk agama Allahkah? Kesediaan keluar dari kampung halamankah kerana menegakkan agama Rasulku, agama Rasul? Atau keraguan-keraguankah? Atau munafik? Atau setengah hatikah? Tuhan mengetahui ini semuanya. Asal Tuhan Allah tahu, cukuplah. Walaupun manusia tidak tahu atau tidak mau tahu, maka kepadanya kita berlindung dan memohon agar diberinya petunjuk hati dan dimudahkan menuju jalan yang diredainya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Adapun ketiga riwayat sebab turunnya ayat tadi, baik kisah seorang laki-laki atau kisah sahabat-sahabat Rasulullah yang bertanyanya itu, atau kisah anak muda yang jalan ceritanya hampir sama, iaitu duka cita kalau di akhirat tidak akan pernah lagi melihat wajah Nabi kerana tempat yang akan berjauhan meskipun sama-sama syurga. Hingga datang ayat ini menjelaskan menurut ilmu hadis sanadnya tidak ada yang kuat. Meskipun begitu, namun pengertian yang terkandung dalam ketiga-tiga kisah ini menjadi kuatlah. Yang satu telah menguatkan yang lain sebab memang ada sebuah hadis yang sahih, riwayat Imam Ahmad, Bukhari dan Muslim, dari hadis Anas bin Malik. Rasulullah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Manusia akan berada bersama orang yang dicintainya. Manusia akan berada bersama orang yang dicintainya. Manusia akan berada bersama orang yang dicintainya. Tegasnya, kalau engkau cinta kepada Rasulullah, nescaya engkau akan bertemu dengan beliau di akhirat kelak dalam syurga Jannatul Naim. Berkata Anas bin Malik, jaranglah kegembiraan meliputi hati kaum muslimin yang menyamai kegembiraan mereka pada hari hadis ini diucapkan oleh Rasulullah SAW. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.